Beth Nix yn barod! Wel, be am ni chwarae Nix Nain? Yr unig raglen yn y byd I gyd efo amrywiaeth eang o ddwlu, hwyl a gwallgofrwydd. Be sgynnon ni? Wel, sa'n haws dweud, be sgynnon ni ddim? Wel, sgynnon ni ddim byd diflas, dim yn eithaf chi ddylyfu gen. A dweud... Jones, os ydych chi'n gwylio ynghyd â gweddill Cymru, da ni gyd yn gwybod amdanoch chi rwan yn tydyn. Trydydd pigyn pyramid Pencarnisiog ydy Miss Catrin Tudor Ellis. Ei harwr medda hi ydy'r prif athro. Na, dim pwynt ychwanegol yn fyna, Miss Ellis. A dyna nhw, yr anhygoelion. Ysgol gynradd, Pencarnisiog. Dyna nhw, y tîm glas. Falle bod nhw'n mynd fel lot, ond mae gennau deimlad I bod nhw'n dîm bach cry. Ond pwy sy'n mynd I gystadlu yn ebyn y tîm glas? Wel, y tîm melyn wrth gwrs. Be mynd I gwrdd â nhw, Gwen? Reit, twangio. Cyfle eto I weld techneg gyflym ag effeithiol tîm Pencarnisiog. Sgiliau arbennig o dda gan y tîm glas, ond mae gennau rhyw deimlad bod gan y tîm melyn rhyw dric neu ddau. Be ydych chi'n meddwl, Miss Ellis? Falle wir. Mond un ffordd sy'n awr ddarganfod. Draw ni at Gwen. 13 eiliad I gero. Mae'r tensiwn yn elastig. 3, 2, 1. Cer amdani Glesni, cer amdani Gerallt. Ac mae'r Nix di syrthio. Brysio Glesni, meddai Gerallt. Dych chi weld. Sawl eiliad gymerodd y tîm melyn? Mi gymerodd y tîm melyn 17 eiliadau. Gerallt yn tynnu'r Nix na fel tasau I fywyd yn dibynnu arno fo, a Glesni wedyn yn ymestyn am yr ail ran. Ar ôl un rownd felly, Pencarnisiog yn ennill 50 o bwyntiau ond bod edern ar 25. Am gwiz Nix Nain, maen nhw'n gofyn. Felly, dyma gwiz Nix Nain. Anghofiwch 15 I 1 cyfri lawr a menydd y meistr. Hwn ydy'r cwiz anoddau yn y byd. Os oes yna gwiz anoddach, wel, sgwennwch chi fewn yn Ysgol yn dda. Reit, yn ôl i'r cwiz, yn fan hyn mae gennau lwyth o gwestiynau anodd. Wel, yn anodd i'r athrawon, ond nid I weddill y tîm. Yn anffodus, dim ond yr athrawon sy'n cael ateb. Felly athrawon, bysedd ar y botymau, ag I ffwrdd, a ni. Enwch un o gyflwynwyr Planed Plant. Tîm glas. Wel, tîm melyn. Tîm glas. Blaes. Na, agos iawn o'n anghywir fyna. Pa liw yw glas? Tîm melyn? Glas. Bennydd o dda, da iawn! Yn y rhaglen hynod boblogaidd Hotel Edi, pwy sy'n bia'r gwesti? Nid, Edi Butler di'r ateb. Sawl en sydd yn anigonol? Tîm glas? 3. 3, da iawn, cywir! Faint o olwynion sydd gan ferfa neu wilfer? Tîm glas? 3. Un yn anffodus, mond un olwyn sydd gan wilber neu berfa. Sawl munud sydd mewn diwrnod? Tîm glas? Be oedd y gwrs? Na fodus dim pwyntio fyna. 1440. Pa un o'r gwledydd hyn sydd yn ynys? China, Chile, Cuba neu Canada? Wel, ar ddiwedd y cwiz, mae'r tîm glas wedi sgorio 10 o bwyntiau, ond ydych chi'n gwybod be? Mae'r tîm melyn wedi sgorio 10 o bwyntiau hefyd! Dixie yn lan am y ras fawr. Tîm melyn, dych chi'n barod? Barod! Tîm glas, barod? Barod! 3, 2, 1. Glesni a Loes yn gwbl gyfartal hyd yma, dim yn ei rhannu nhw. Nawr, lle mae'r ymbrel na? Dyna nhw'n ymddangos y ddwy ar yr un pryd eto. Paw! Am y lein ddillad nesaf, mae'r gwynt yn chwerthu'n gry heddiw, diwrnod a sychu. Anodd iawn ydi pegio ar frys. Y tîm glas wedi mynd a'r melyn yn tagio nesaf, I ffwrdd â Gerallt yn dyn ar sodle gari. Tîm Pencarnisiog ar fantais wrth iddyn nhw gyrraedd pen y sleid. Dros y siso a tŷ gari, ond mae angen gwisgo'r Nix na, nid rhywbeth hawdd i'w wneud ar frys. Gerallt wedi ymuno erbyn hyn, ychydig ar ei oli, ond mae'n agos. Gary'n cael trafferth a Gerallt yn cael trafferth. Dyna ni'r droi gyntaf trwodd.
Mae'n agos, ond y melyn sydd am mantais fechan. Ond na, dyma Gary trwy diwben fel whipped a buddugoliaeth. Dyna ras wych! Os cofiwch chi, roedd pethau'n agos o'r cychwyn cyntaf. Ger at Toban fan hyn gyda loes a glesni. Ond dyma lle dechreuodd y gleision fynd ymhellach ac ymhellach ar y blaen. Gary ymhell ar y blaen erbyn hyn a phetau'n edrych yn oddi ar fodeder. Ond yn ôl ddeithon nhw ac wrth i Gerallt redeg am y tyd roedd hi'n edrych ar ben. Ond roedd gan Gary gynlluniau eraill. Waw, dyna beth oedd ras agos. Llongyfarchiadau'r tîm glas chi di Pencampwr Nain a'ch gwobr welesiec am lot fawr iawn o bres. Ond peidiwch â digaloni'r tîm melyn, achos os neb yn colli ar Nain, welesiec am lot fawr iawn o bres i chi. Ond mae yna un peth arall yn does, Gwen? Oes tad, pwrs perffaith neu waled wemfflam yn ogystal, llithrid llygoden go gyfer y cyfrifiadur. Ardderchog, wel dyna ni am heddiw. Ond cofiwch tan y tro nesa, Nain!